Din furai zaibo, Mogor history furai no zaibo. In August 2017, almost 1 million Rohingya people left Myanmar, fleeing violence in their homeland. They found shelter in Cox's Bazar, Bangladesh, leaving everything behind to start again in an unfamiliar place. 5 years on, their basic needs are being met, but they face a hard life in the camps, disconnected from their communities and traditions. In 2018, Rohingya respondents in an IOM mental health assessment said they were experiencing an identity crisis. Their language, culture, and way of life are disappearing. To keep the Rohingya culture alive, IOM and the community created the Rohingya Cultural Memory Center. Aijja añárattú hári giyói de, añárar nosoli, añárar bafdada, fordada, tordada, sordada foijjonto asé, aijja 400 bosór, 300 bosór, 500 bosór, 700 bosór foijjonto keén keén gorí gorí, ki ki gorí óre soli firi accíl de, ki ki jinis estemal goijjíl de, hondilla gorí háñta mida goittó de, hondilla hotábattára hoitó de, hondilla gorí ítarar asé ekzon ekzon biya cádi goittó de, taalukat goittó de, ítarar asé bekkín iín moriya. Azi gil gorí de, ín de asé aijja onora aní óre ar mottor asé, ín óre de asé ekkán ekkán, ekkán ekkán dola gorór de, ín de asé beca beci cúkuriya. Over 3 years, a team of Rohingya artisans and researchers have created a collection of objects representing the Rohingya experience, from poetry to music to models of Rohingya houses and boats to household furniture to embroidered artworks depicting Rohingya past, present, and future. Ítare dekíle mottor bafdada dinor azon monot uçíbo. Yián dekíle mottor dile ma kúci óibo. Añí aiyí dekí, bekkún dekí, añáttu hándani aiccé, añí tuáñrare hándani hoi no fari. Añáttu hándani aiccé ki añár Bormar jinis. Rohingya men, women, and children can now find peace, healing, and belonging by visiting the collection, hearing stories of Rohingya life from community tour guides, participating in master classes in heritage crafts such as basketry, carpentry, pottery, embroidery, and more, and engaging in fun, interactive cultural activities. Bangladecor refugee camp ot zedin tákar fore, hétodin zodi ham ín zodi RCMC mazé zari táke de óile, lattá ma táke de óile, maincólla beca faida óibo, añárar maincóttu gura gara fuaindóttu yó, aibó de generation ítarattú yó, ítarattú yó de asé ki, Rohingyar rosom hoó de yián hondilla dekí, yián ítarar demagottú dilottú no asibó. Añí honódin no dekí de sis ókkol de ere RCMC mazé aiyóre dekí doloin. Doloin hoó de hín añí no dekí, ende fúinni de. Ar falki, falki hoó de íba añárar community mazé yar agor time or mazé endilla bou loi zaile falki íba bóle use goittó. Bouwore íba bóriyore loi zaitó hoiyé de fúinni de, añí honódin no dekí. Dóro na, bibinno zagat zai boi tákile añáttu bibinno tension ókkol aiyé, giya aiyé. Toi eçé aiyóre ze ham gorí de yián añáttu bibinno dóronor Arkanor sis ókkol, nicán ókkol dekír. Añáttu nizore nize eén kúci lage de, mani añí Bormat así fán lage. The center hosts weekly Women's and Girls' Days to highlight their contributions to Rohingya culture and life, and to ensure their equal participation. Mane Arkanor mazé ze todolla córmuinno zinis zedún asé, ín beggín tuillí Arkanor gór óilde, Arkanor gas gusala, Arkanor mane meçi foijjonto, faikkuccúl foijjonto, nanan dhoilla ze dhoilla asé jinis, etodolla beggín Arkanor beggín ere tuillí. The skilled Rohingya men and women who created the Rohingya Cultural Memory Center collection will manage the center, passing on their skills and knowledge to the younger generations as master trainers and teachers. Bormat háçor ham goittám. Háçor ham gorí gorí añára asé boro boro bilding bañdí, kuthá kathí bañdí, honó gór gorí, furniture ham gorí, sób ham gorí. Eçé ham gorí de 3 bosór, 3 bosór to bec bec óiye, 4 bosór hañsé óiye. Eçé ham gorí de, centerot ham gorí de. Te eçé aiyóre de asé but banai, siyar banai, gura gura siyar banai, dhoóñr dhoóñr banai. Te ham goitte te eddúr aiccí, eçé ó de asé, añáttu de asé, no gorí tái no fari. Górot gom no lage, eçé gom lage, eçé ham gorí. At IOM, we are very proud of our work with the community to establish the Rohingya Cultural Memory Center. This center's activities are crucial for supporting Rohingyas' mental well-being, championing their traditions, creating joy and healing, and ensuring that the Rohingya boys and girls growing up in the camps hold on to their traditions. Te ín goijjé de yíanolla beci cúkuriya. Aindó muúmikká de ínoré lagat tuáñra engori aibá buli añára de acá gorí.